Sawv plaws wb ces niaj hnub pais pem no los txhua txhua lub weekend wb os. Ces tsis muaj sij hawm kiag mus pem roob, nce toj roob hauv pes, tsis muaj sij hawm kiag mus ua si toj roob hauv pes. Ces wb mus tam no, tam mus pem no los xwb. Nej puas muaj neeg nyob hauv no? Ntshe tej zaum kuv muab tso rau OnlyFans xwb os. Ces wb khub no phaj hluas nkauj hluas nraug no yuav mus, ces txhua lub weekend yuav mus ua hluas nkauj hluas nraug pem pem no los, tsis muaj sij hawm ua hluas nkauj hluas nraug pem roob, pem roob tom vaj paj mus tom dab tsi. Tod kuv saib saib yog ua li cas lawm. No tshav ntuj, saib saib nyob rau teb chaws North Carolina, tshav ntuj tiag tiag. Tshav ntuj, tshav ntuj kub puas kub, tab sis hnub no kub puas txawg, kub li cas saib ha. Hnub no ntawm peb no kub txog 89. Hnub no kub txog 90, 89, 90, hnub no tsis kub thiab. Yog muab hais California muab hais kub tshaj os. Kuv tes rooj txog tsev muab tshuaj pem. Yog hais txog California mas, California 100 tawm, nram California thiab yav pem qaum teb ko kub pes tsawg. Ho hauv peb nyob no 89 xwb na. Hnub no suav txog 89 xwb. 89 thiab 90, muab los mus 90 li yog. Nyob zoo, nyob zoo sister. Wb ces wb niam txiv ces wb phav pem, wb tau nyob ua ke wb mus pem no los xwb. Neb pais pem no nkaus wb tsis muaj sij hawm mus pem roob. Los txog tsev ces nws hauj lwm tsis peb ces nws pw xwb. Nyob zoo, nws hauj lwm tsis peb ces nws pw xwb ho. Tsis li ntawd ces no los so kiag ces tawm plaws tawm rooj ces yog mus pem no los mus tsev txias mus Hmoob ib sij ob peb nkaus. Ces tam sim no wb rov qab, nws ua hauj lwm tsis peb ces nws pw txaus ces nws kom wb tuaj mus tom pem no los ces wb rov qab mus pem Hmoob. Rov qab pem pem no los tawm npe cov loj tag. Nyob zoo sawv ntxov, mus hnub, ntawm peb no soj, ntawm peb no 11 moos 22, ntawm peb no. Ces tsis yog nyob zoo sawv ntxov ntawm peb no ib yam nkaus. Ces twb tas tas su, rau nkaus puas tsis me los ntswg na. Ces ntawm peb no tshav ntuj kawg. Saib saib peb teb chaws zoo nkauj os. Zoo nkauj mas tshav tshav ntuj tab sis mas xyoob ntoo zoo nkauj tiag tiag. Tej kev no txoj kev niaj hnub niaj hnub taug mus los los. Nyob zoo, tus hlub tsis muaj sij hawm nrog thaij duab sib tas vaj paj ces wb mus pem no los xwb, wb tawm rooj pais wb mus li no xwb. Caij mus vaj paj na. Tsis tau txog caij os. Ua, thiaj rho caij paj tuag tag os. Tam sim no mus ua si. Caij mus tom vaj paj 70 na. Kuv tsis hais lub vaj paj koj na, xav los nrog nej nyob pem ko kawg. Mus nrog peb nyob pem no zoo xis xis nyob thiab, muaj muaj xyoob ntoo zoo nkauj. Cov yuav mus npe ntawd yuav mus loj tag npaum li na. Paj tawg lag mas thiaj mus txog vaj paj. Yes, muab tig mus saib everything, yes, everything look good os. Everything, tej kev no mas xyoob ntoo ntsuab xiab ho me, lub caij no mas me pob kws no, koj ua teb ua yog tsheb ntawd. Cas nws tsis stop li, nws tsis nres tom wb li. Ces tej me xyoob ntoo ces zoo nkauj ho ntsuab xiab xiab li no ntawm tej ntug kev xwb tiag. Thiab nws tsis kub los koj yuav saib nws qhov temperature yog wb lub tsheb no na yog 89 xwb, yog 90, yog 89 xwb. Ces nws tsis kub los pem no, nws twb tias kub tshaj plaws wb twb thev tsis tau. Tiam sis mas yog muab hais muab piv mus rau yav California ces ntawm peb no rau yav sawv ntxov koj tseem xav hnav jacket os, thaum sawv ntxov es koj sawv ntxov tsev mus rau zoov na. Hais nej lub zos xis, hais nej lub xis twg os sister? Peb nyob lub zos North Carolina os, peb nyob North Carolina ces peb lub zos yog Claremont no. Ces peb nyob teb chaws North Carolina, teb chaws North Carolina. Ob sab kev no na, ob sab kev no tiag tiag mas thaum npis pos lawv cog pob kws os, tab sis ib zaug no lawv tsis cog pob kws, lawv muab cog nyom pub nyom lawm xwb. Ua cas yuav mus peb ntawd yuav mus tawm loj tiag, cov tsis paub kuv muab kuv lub xov tooj rub los mus pom nej cov npe ntawd loj tiag tsis. Nej lub zos Xis Nyob kawg yom, Xis Nyob mas xis xis nyob Xyoob Ntoo, yog tias lawv txhob muab Xyoob Ntoo los ntov na mas Xyoob Ntoo ntoo li ntoo ntoo li ntoo, toj roob hauv pes xwb. Toj roob hauv pes koj mus ib nyuag pliag mas koj mam pom kev tiaj me ntsis. Dua li koj rov qab mus nyob hauv zos ces kev ib nyuag tiaj me ntsis ho. Yog koj dhau plaws ntawm Xis Lis mus ces toj roob hauv pes xwb tiag. Toj roob hauv pes no tiag. Wb niam txiv wb tawm rooj ces wb ua zam no mus ua hluas nkauj hluas nraug mus pem no los xwb no, tsis tau mus pem hav teb mus tawg tom teb paj mus ua si mus thaij duab ua si, wb ces tawm rooj plaws ces tuaj li no. Tawm rooj plaws ua zam li ua zam li no xwb tiag, ua zam mus tom Hmoob tsev txias. Thaij kev nej saib. Sab ntuj teb chaws no. Ces kuv tus hlub ces thaum twg nws khoom kiag ces wb mus li no xwb as, wb tsis tau mus thaij duab ua si mus ua ke las, wb ua ke ua ke li no xwb tiag, ua ke nrog nws mus ntaus tuj hlub thiab ua ke nrog nws mus ntaus pem no los xwb as, tas no nws tsis nrog koj mus thaij duab ua si pem, nws tsis coj koj mus tom paj mus hav paj mus thaij paj ua si li as, toj roob hauv pes tab sis mas lub vij tuaj no nws saib os, nws puas nrog kuv wb mus ua si, thaij toj roob hauv pes rau nej saib. Lub teb chaws no toj roob hauv pes mas zoo nkauj, yog tias mus kiag pem roob mas haj yam zoo nkauj na, mus pem roob es tig rov qab los saib rau yav tiaj nrag no mas zoo nkauj tshaj plaws. Ces qhov no peb nyob rau hauv no, tam sim no wb los rau hauv nroog no hauv zos, ces nws ib nyuag tiaj me ntsis, ho nyob rau yav tom peb tsev peb zos mas me ntsis nqes ua roob no hav, ib nyuag ua roob no hav, ib nyuag ua roob no hav me me li ntawd los mus no, ces thiaj li tsis tshua muaj hom los kheev thiab. Thaum twg los nag hlob tau ob peb hnub peb hmo los nws thiaj tsis tshua muaj dej nyab los, rau qhov tias nws ua roob no hav ces dej ntws tag mus rau cov kwj ha lawm. Ces yog tias leej twg li ua vaj ua tsev nyob ze rau yav kwj ha ces dej nyab txog tus ntawd vaj tsev ces dej nyab tag li os. Tab sis mas peb cov uas tsev nyob siab siab no ces peb dej ho nyab tsis txog. Ces wb ces tawm rooj plaws ces wb ua zam li no, ua zam mus li no, tsis tau ua zam mus li yam. Peb kuv tus hlub nws ua hauj lwm tsis tsaus ntuj na, nws thaub nws ua hauj lwm tsaus ntuj na, ces tsis tau, nws lub pw nkaus xwb no, ces thaum twg nws lub sawv ces twb ho mus ua hauj lwm thiab. Ces twg koj thaij lawv hais kom lawv mus nrog nws thaij duab ua ub no mas lawv tsis kam, lawv tias lawv nkees nkees thiab laus laus lawm tsis xav thaij duab, hais lawv nkaus xwb. Kuv mas kuv ho tsis xav li ntawd no, kuv mas kuv ho xav tias tsis thaij duab tiag ntag no, tam sim no tsis tau laus heev no ntag, hnub laus tshaj no haj yam tsis xav thaij duab os. Nyob zoo, tas hluas ntsej hmov, txiv laus wb mus ua si, wb mus Hmoob tsev txias, Hmoob tsev txias. Ces wb tawm rooj plaws ces wb ua zam ces ua zam tuaj thaj no xwb wb os. Ces thiaj li xav xav muab wb tus kheej sau no thaij duab, tsis tau thaij duab lawm koj thaij li no ces lwm hnub koj rov qab los saib koj cov live no no. Ces thiaj yog yus tiag tiag thiab os, thaij duab mas yus cuab cuab tim os. Peb thaij duab mas peb cuab tim ces peb ho txawv ib zaug, ces peb los mus thaij kiag phim video thaij live li no no, ces peb muab nws xaij cia no. Ces peb saib ces pom peb tus kheej nti, pom peb tus kheej ua zog ces ib qho memory zoo tshaj plaws ces xyoo no xyoo 2020, 2019, 2018 no, ces peb zoo li cas. 2018 peb tseem hluas heev, hnub 2020, 2030 tom ntej no mas peb cov live tam sim no peb nyob no mas zoo tshaj plaws. Muaj nuj nqis tshaj plaws, rov qab los mus saib yus cov es nyuam qhuav clip video yus thaij thaij no muaj nuj nqis tshaj plaws thiab yus pom tus kheej zoo tshaj plaws. Tam sim no mas tsis pom zoo os, tab sis peb 10 xyoo tom ntej no mas, 10 xyoo tom ntej kuv muaj 55 xyoos os. Ces kuv nyuag thaub no muaj 60 xyoo ces yus rov qab los saib mas zoo tshaj plaws. Nyob zoo, yim tas zeb pom. Ces nyob Nplog teb koj twb yuav tsaus ntuj sub mog, sab Thaib teb los sab Nplog teb na, kuv tsis paub tias koj nyob Nplog teb los koj nyob Thaib teb li os. Ces koj nyob Thaib teb los koj nyob Nplog teb na, yim tas zeb pom. Ces tam sim no ces nej koj ntshe twb ib tag hmo. Ab tiag tiag wb tshav tsheb. No ib pas tsev txias. Tshav lub kub tiag. Muab tsom li qhov muag no dub tag no. Mlo tag no. Nyob zoo nej sawv daws, nyob zoo rau nej sawv daws. Tshav ntuj kub dhau. Tshav ntuj kub dhau, tig rau sab tom no coj iav dub tso. Hauv peb zos no. Nyob zoo mog, cas tseem muaj ib nyuag thab nkees nkees tseem sau ntawv tuaj rau kuv hello no thiab lauj, tsov tom no. Beautiful smile, yeah, koj tsaug. Nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo siab no tsis tag tus hlub tau ua ke mas peb cov poj niam mas peb tus hlub yog tias mami, mus qhov no xwb koj zoo siab li os, zoo siab luag ntxhi li os. Peb mas siab muag tshaj plaws tau li kuv niag thaub cem, txiv neej ntxias tau peb yooj yim tshaj plaws tab sis mas tsis yog peb tus thaub xwb os, thiaj ntxias tau peb yooj yim tshaj plaws no, tus ntxias tsis tau. Peb poj niam siab muag muag, wb puas txog tsev txias lauj. Hmoob tsev txias lub no no, wb tuaj txog tom Hmoob tsev txias no. No yog Hmoob lub tsev txias no, lub tsev txias no yog Hmoob lub no, lub tsev ua Hmoob kab li kev cai ib siab ob qig. Kav tsij thaj, tsuas muaj laus zuj zus lawm xwb, tsuas tshuav daim duab thiaj tuav tau lub sij hawm xwb os. Ho tsis mas sister, daim duab ces yog ua rau yus thiaj nco tau lub sij hawm qub xwb, tag hnub no xwb, hnub no tag tag kis mus xwb twb tsis paub, twb tig tsis tau rau hnub no. Hnub no yog ib hnub uas tseem ceeb tshaj plaws. Ib txog nrog pem mas, nrog pem tau, nrog qhov no, tau qhov no ib txhis lub xa tuaj tim tuaj mus ces kub os, ho koj nrog pem mas xa tuaj mus mas tsis kub los. Tsis mus nrog pem mas. Ntawd no, kav liam mas nrog no. Tau no, bye bye, ib txog txog.